Diario de Robert Jones, 12 de julio de 1943. Los chicos estaban diciendo que han esposado a los conductores de los tanques a sus instrumentos para evitar que escalen y huyan. Y tras ver cómo han colapsado la columna de tanques italianos hoy, entiendo por qué lo hacen. ¿Y si yo fuera uno de ellos? ¿Y esos hombres también tienen mujer e hijos esperándoles en casa? Cuando llegamos a Primosole, vi el daño causado a nuestra cabeza de puente e intenté olvidarme pronto de ellos. Estaba luchando por nuestras mujeres e hijos, no por los suyos. Los Messerschmitts volvieron para vengarse y perdimos a unos cuantos hombres antes de ponernos a salvo. Esta noche todavía no ha vuelto Owen. Espero que esté bien. Creo que le voy a pedir que sea el padrino de él.